Cuma mengingat, memperingat dan peringat rakan-rakan dan pemimpin-pemimpin GAM nyang ka meusaboh NRI, peukara bendera nyoe uroe jih, yoh masa phon geutanyoe bendera nyoe dan meusumpah, hai rakan-rakan kamoe mandum bansigom Aceh, Gerakan Aceh Merdeka dan pemimpin-pemimpin GAM Aceh Merdeka, nyoe bak neusumpah kamoe jameun. Nyoe kamoe jameun dan neusumpah ngon bintang nyoe ka nyoe. Nyoe lôn lôn mak hana seumayang, hana seumayang. Lheueh nyoe tu seumayang kamoe neusumpah, kamoe lôn lôn singkét ngon Quran nyang tujoh nyoe nyoe. Ngon kalam Allah. Pakon keu jinoe kaya neubalek sumpah geutanyoe kiban huköm nyoe droeneuh. Meunyoe memang nyoe kaya, watèe neupakat kamoe jameun nyoe, lhèe ploh tujoh nyoe kamoe mak neuseumayang, adak jinoe nyoe lôn na seumayang. Man jinoe nanggroe ka ramé kaya, neujeuet balek daripada sumpah ngon Al-Quran nyoe. Nyoe peunyakét rasa droeneuh. Ubena ureueng syahid ureueng Aceh bak peujuang Aceh Merdeka dan meusumpah nyawa ulôn harta ulôn ngon Quran lhèe ploh tujoh nyoe. Jinoe kaya neuh, man ka damé, man teumé duek keu pejabat-pejabat dalam Republik Indonesia Jawa nyoe nyoe. Neutem balek daripada sumpah ngon Al-Quran lhèe ploh tujoh nyoe. Kiban pendapat-pendapat nyoe, kiban rakan pendapat droeneuh nyoe lagèe nyoe buet ka jinoe. Uroe nyoe ka lheueh meusumpah ngon kitab suci Al-Quran, uroe nyoe neubalek fakta uroe nyoe, ureueng-ureueng droeneuh durhaka kepada Al-Quran dan ureueng-ureueng nyoe payah neubayeue kepada sumpah. Meunyoe hana payah neubayeue, bahkan dipajoh droeneuh seumua masa. Kamoe uroe nyoe pajoh seumua masa, dipajoh asoe neuh deungon kareuna tameusumpah ngon Al-Quran. Uroe nyoe ho ureueng-ureueng droeneuh dum, keupeue neuiem, keupeue neupeuet mata, ho ka uroe nyoe peujuangan-peujuangan nyang ka neupeugah peujuangan Aceh, ka neupeudong kamoe bak saboh lapangan, neupeugah haba nyang bahwa Aceh nyoe akan keumbali seumula itu merdeka. Tapeudong seucara kafah syariat Islam di bumoe Aceh, bahkan tapeubibeuh bansa daripada keumiskinan. Tapeubibeuh bansa daripada syariat Islam. Uroe nyoe toh nyang ka neupeuleumah bak kamoe. Ka peutinggi-peutinggi, bèk ngon gara-gara droeneuh ka meuteumé jabatan, pangkat dan takhta bak Republik Indonesia Jawa nyoe, bèk neubi lé pengumuman, maklumat keu kamoe nyoe, bèk peuék bintang buleuen tanggai peuet. Seumeuntara jameun nanggroe baru, harôh tawajébkan saboh rumoh siôn bendera dan tiep-tiep jalan tapeuék mandum. Pakon man nanggroe baru damé di Helsinki deh, jinoe ureueng droeneuh ka neubi peurintah, bèk peuék bintang buleuen, neubi himbauan bèk peuék. Putra jadi pelaku, jameun tapakat bintang buleuen nyoe, tapeuék saboh bendera nanggroe Aceh. Nyoe jinoe Aceh ka damé, ka bèk tapeuék lé, ka bi himbauan lé tinggi-tinggi, bèk lé peuék. Putra jadi pelaku jinoe. Nyang ka neuduek bak dewan, neuduek inoe, neuduek lé dalam republik ka jinoe. Nyoe bèk lé putra ka neupeugah jinoe. Cara-cara lôn mandum. Nyoe uroe nyoe ureueng droeneuh. Nyoe peukara bendera nyang teutuléh lam wéh-wéh MoU nyoe mandum-mandum. Bahkan uroe nyoe hana pernah neusinggung bak pemerintah Indonesia, Republik Indonesia nyan. Uroe nyoe bahkan droeneuh iem droeneuh. Hana sapeue-sapeue neupeugah. Nyoe sidroe teuk pih neupeugah. Uroe nyoe wali nanggroe Malik Mahmud Al-Haitar dan juga Panglima Tertinggi Muzakir Manaf hana pernah teusinggung peukara bendera nyoe. Uroe nyoe ureueng droeneuh ka buta mata peukara peujuangan. Uroe nyoe ureueng droeneuh ka neutôp mata peukara peujuangan uroe nyoe. Hana lé jipakoe keu ureueng syuhada nyang ka hana lé nyoe. Maté bansa Aceh gara-gara putreuk bintang buleuen mirah putéh itam nyoe. Geudeungoe peunutôh-peunutôh daripada bibi nyang geurak Aceh Merdeka. Nyoe kheueh bak peutimang nyoe maté ureueng jiteuek rumoh.